Sangrongsalok khungsa malkhung thutai rwphaimani bai patimung thaiono thwikha khoroksa borok, bini mung Noyon Ranjan Debnath, patimung Panisagar amchaio. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi soikha police. Patimungno twi amchaini khoroksa borok sakha, swrang sal diboro khungsa truck malkhung phaiwi Noyendra Debnath no thutai rwphaimani patimungno nukha hwnkhe no amchaini lukurok kuthum laiwi phaikha. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no twlangjakha sakham nogo bono. Phiya ba sakham nogo thangwi sogwikha hwnkhe no sakham nokni saknanirok thwikha hinwi sakha. তো অনেক 12টা, 12:30টার দিকে আমি তো দোকানের ভিতরে আসলাম। দোকানের ভিতর থেকে আমি দোকানে জাবরা নিয়ে ওইদিকে ফালাই ফালাই যে বাইরেছি, ওতে গাড়ি একটা দাঁড়াইছে, একটা আওয়াজ করছে। তো আওয়াজ করার পরে আমি দৌড়িয়ে গেছি পিছন দিকে, গিয়ে দেখি একজন মানুষ, অনেরই আমরা গ্রামের ওই গাড়ি বাড়ি মারছে। তখন ওই তারপরে ওটাই কেউ তো আসলো না, তখন আমি সরাই দিন লাগছি, তো ড্রাইভার নামছে, আমরা দুজনে নিয়ে রাস্তা সাইডে নাম লাগাইছি, তারপরে ফায়ার সার্ভিস খবর দিছি। তো এদিকে পানিসাগর এই পুলিশের গাড়িও যার, তাড়া করাইছি, তো মানুষ চইছে, ফায়ার সার্ভিস আইয়া লয়ে গেছে। Abo hai patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha Panisagar thanani police. Paithago patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi a malkhungno kasui narwkha police. Phiya ba abo hai khe malkhung thutai kwlangjakmani patimungno twiwi swrapsani bagwi uphla kaphla jakha Panisagar amchai. Bureau Report, Chini Khorang.